Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Haleluya! Yesu ariho, twabonye imirimo ye. Shimiye Imana kuko twongeye kuba ahantu. Twebwe ni nka audience no gusabisha. Mu gatondo twabivuganyeho, umuntu uri kudufasha n'umubyeyi, twagize ibyiza, Imana ituwakuzara. Mugenzi wacu nawe arabyara, biba ngombwa ko aho hose haba. Rero nasabishije kugira ngo nze guterana. Mpamvu ntateranye niyo mushumba n'itorero mu byumve ni byiza, ariko dushimiye Imana tugire neza ikatuzanira abashitsi, kandi dushimiye Imana ikomeje gukora ibikomeye. Ikindi gikomeye nukuntu abagabo batarava ku Mana. Twakuze tubumva 2004 waje mu Karingi kwa Musinga, baravuga ngo wapfuye. Ico genje naraburaye muhira, ndarira ndabura ndakana gatoya ngo ndamayize yapfu. None tururahari, uracakomeje. Hari indirimbo wigera kuririmba uravuga ngo wumva ayo magambo ngo akayakomeza, ngo azaba ameze ngo nk'inzu yubatswe ku butare utabashika kunyeganyezwa. Ubwo ayo magambo nayo mushumba turagushimiye. Twarabyaye bavandimwe, babyeyi muraha, nishimiye Imana nabonye abantu baraha. ariko Imana igira neza. Gisubizo namubonye hari. Imana ishimwe, niwe nzi mwizina, abandi simbazi n'abandi mwese. Hari abandi ejo bibarutse byari byatugoye, turiko tubasabira, turavuga ngo Mana wigaragaze, barabyara. None dushimiye Imana. Ikindi dushimiye Imana ko ishengero rihagaze neza. Nabwiye madame twari twavuze ngo nava mu bitaro, kandi twatanze amafaranga nka menshi, ariko Imana irabikora. Nta nama yabaye y'abantu babiri, ari nanje na madame, nta nama yabaye, twarishuye. Ariko ndamubwira ati twishurega ideni ry'ikanisa. Baracyari kuba mukurikirana n'uyu munsi afite rendez-vous ya muganga. Ndamubwira ati reka twishure amadeni y'ikanisa, kandi dushiremo $1. None murebe ko zokwira za zindi musho. Ikintu gikuru sero urebe ko zikwiye wa rimwe ry'abagabo, nukuvuga ngo hari ukuntu twakishijwe ariko tutarakizwa abanyafrika. Revera Matayo uko hano turapanze, ejo uza kudushaka ukatura. None ga batubwiye hano turadutanga akazi, ni ku isoko y'umugisha. Abashitsi muri hano hari ako turubaka ikanisa. None ga umuntu wese ushaka umugisha, hari abantu bazakenera kuja muri Pentecote yuzuye, hari ya nta kazi ugiye kuba shomeri. Hano niho hari akazi, dutanga amafaranga, dutanga amadolari, dutanga amarundi, dutanga amanyarwanda, amaero yose. Niturangiza abana bacu bazokuriremo. Impamvu nje akana kanji kabayo, hari sadaka nagatangi karako gupfa, ariko none namwe mugume muzitange. Imana ishimwe yabikoze. Amen. Amashi menshi ku Mana yacu. Arakoze mwene data. Hari ikintu avuze abantu benshi bazabagira ngo none ni nk'igisanzwe. Ntimwumvishe ko avuze ngo ntiyaje gusenga, avuze impamvu ziri byiza byatumye adahaza gusenga. Hari abantu benshi baza baha agaciro amateraniro, ariko hari n'abantu benshi batazabumva ko gusiba dimanche, gusiba mu materaniro ari umukristo nta kibazo. Arashobora ko amasiba gusa akamasiba. Nimba usibye uri mu byiza by'Imana, uhawe usenga, wagiye gusenga, cyangwa wenda zatewe n'izindi mpamvu, birumvikana. Imana ishimwe ko yatanze umugisha mu rugo n'abandi mwese. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya cyane, haleluya.
tugiye kumva korari Emmaus. Imana ibaha umugisha, baririmbira Imana, hanyuma bapfundura ibiseke, dutanga amaturo, dutanga ibigira 10. Abatabimenyereye gutanga igira 10 urasaba envelope y'abadiyakoni, hanyuma wandike izina ryawe, ushikanira Imana. Dukomeze icyo gikorwa, kaze mutambuke, ni turangiza tuzoba tuja kwinjira mu wundi mwanya mwiza. Hari akantu nabonye gakenewe muri diakoni. Yes. Mu bisengera Imana kandi birashoboka, ariko naratubonye turi hariya muri ville, wenda harashobora kubura amafaranga, ariko mubishire mu mugambi. Ko ndabona umuntu ari hariya agashaka kuvugisha uwabo hariya akamubura. Nabonye bamwe babagira ngo izo za ntizikenewe mu ikanisa kabisa. Mugende mushaka amamotorora, uza wicara aho ufite motorora y'ikanisa, muvugane n'umuntu uri hariya muri gahunda zo kwicaza neza. Imana ibahe umugisha kandi bagire neza, murakoze. Yes. Yesu niwe turushaba tamufite. Yesu mwana, Yesu ushirogo. Yesu mwana w'Imana, Yesu iyo iyakugezeho shirugoga. Yes. Yes. Yeah. ineza yawe, n'urukundo rwawe wanyeretse. Nzashima ineza yawe, n'urukundo rwawe wanyeretse. Ari mu mwijima icuraburindi, umburamo uzana mu muco. Nzahora nshima neza yawe, urukundo rwawe wanyeretse.
나오라 시마 시마 나를 못 미시마 주라 부리니 뭐라고 사람 나를 못 미시마 주라 부리니 뭐라고 사람 자호라 시마 푸르푸르비 북이라고 바바리괴 Isoko
unkuramo uzanamo umuco ari mu mwijima icuraburindi unkuramo uzanamo umuco wemeye kwita upurupurubi kugira ngo abarigwe upurupurubi kugira ngo bonagakiza tuzamure icyoro cy'Imana hejuru tuzamure amaboko aheke haleluya haleluya Bwana sifiwe ariko Perezida Shemu nta kuntu wambwiye ngo hari amawazo mufite amawazo meza ariko ndimushigikiye ikorari ngo igire iterane ba murayishigikiye mugitegure mutekereze abavuga butumwa tuzobatumira ibintu bigende neza Yes. Bwana sifiwe Amen. Merci tambuka hano tuguhaye ikaze Imana iguha umugisha warugize iminsi mwivuga butumwa uyu numwana wa hano warerewe mu maguru y'aba bantu bose mwamubona ariga ari umuntu mutoya baramutoza twabivuzeho Imana iramuzamura gushika n'ubu barakorana umurimo w'Imana namwe Imana ikomeje kubakoresha umurimo ukomeye turabishimira Imana dukomere Imana amashimeje cyane nibaguheze nanone mikrofone ube nkutuje imbere indi ndirimbo
umwuka kuyoboye hanyuma duhimbaza Imana tuzoba tuja mu mwanya w'ijambo ry'Imana ko ndareba umwanya neza tuje imbere hanyuma Imana ibaha umugisha Imana ibagire neza dufatikanye twese. Yes, hallelujah. Hallelujah. Twazamura Imana icubahiro. Sema hallelujah. Hallelujah. Turashima Imana yabanye natwe iminsi yose. Imana ihimbazwe. Imana ishimwe ko twasanze namwe mumeze neza. Korali yaragutse abantu babaye benshi. Imana ihimbazwe. Ubishoboye arashobora Fatanye kubaha muri iri Imana Imana twese. Hari isezerano rimwe dufite Yesu umwami azagaruka kutujyana Hari isezerano rimwe dufite Yesu umwami azagaruka kutujyana Hari isezerano rimwe dufite Yesu umwami azagaruka kutujyana Hari isezerano rimwe dufite Yesu umwami Hari isezerano rimwe dufite Yesu umwami azagaruka kutujyana Maze tuba Uwiteka tuze mu mugambi bwe Maze tuba Uwiteka tuze mu mahoro yo mugambi bwe Hari isezerano rimwe Yesu umwami azagaruka kutujyana Hari isezerano rimwe dufite Yesu umwami azagaruka kutujyana Maze tuba Uwiteka tuze mu mahoro yo mugambi bwe Maze tuba Uwiteka mu mahoro yo mugambi bwe Maze tuba Uwiteka tuze mu mahoro yo mugambi bwe Kumenya ibyo n'umugisha kubana nawe n'amahirwe Kumenya ibyo n'umugisha kubana nawe n'amahirwe Kumenya ibyo n'umugisha yo kubana nawe n'amahirwe Kumenya ibyo n'umugisha kubana nawe Kumenya ibyo n'umugisha kubana nawe n'amahirwe Kumenya ibyo n'umugisha kubana
tuzamura ibiganza tuzamura icyubahiro cy'Imana hejuru. Haleluya haleluya. Ariko Mana we, Mana ihabwe icyubahiro.